Esmaspäeval algas peamiselt Lõuna- ja Kagu-Eestis peetav kaitseväe õppus Kevadtorm 2016. Õppuse peamisteks eesmärkideks on 2. jalaväebrigaadi ajateenijatest ja reservväelastest allüksuste kokkuharjutamine ning nende väljaõppetaseme hindamine enne reservi arvamist. 2. jalaväebrigaad harjutab oma sõjaaja üksustega läbi tegevusi. Meil ei ole tervet brigaadi koos, meil on osaliselt. Ja 2. jalaväebrigaad harjutab viivituskaitselahinguid Lõuna-Eesti maastikul. Miks on 2. jalaväebrigaad? Sest anda meile kogemust üksuste juhtimiseks ja kogu see juhtimisahel läbi mängida, läbi proovida, läbi katsetada. Kolmapäeval 4. mail algab üksuste täiend- ja koostegevusõpe. Õppuse viimaseks faasiks on taktikaline osa, mis algab 13. mail ning Kevadtormi lõpurivistus leiab aset 19. mail Ridali lennuväljal. Ühte kokku võtab ligi 3 nädalat kestvast õppusest osa üle 6000 kaitseväelase Eestist ja meie liitlasriikidest.